Dolamara Khorsor Rongpi arong kedam atovar lang kethe pen inglem lap, PWD department atum langprong pusi birta ridam long. Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara Khorsor Rongpi arong along Duarbagori Press Club abitung atum pen kahumri dam. Bangso kahumri dam nangkok alamthe ke lapu helo. Khorsor Rongpi arong arat pen abatai batai lo laso atovar aphuthak PWD department lapen KAAC mate local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan kachiningri setame EM Richard Tokbi arjulongle pen ban ason pamandet pusi hadak arat pen pangdakpon. Lapen PWD department mate PWD engineer Bodho Teron setame arjulonglo. Bonsetame arjulongle pen ban ason pamandet bangso ajok sai jokjesi rat ahongjai along van nangkoklo. Athema PWD department ke rat aphan kedam kevang sungdet na pusi sorkar pen department piponlo. Setame non ke Dolamara along ke PWD department asahem setame dosetlo, setame PWD engineer Bodho Teron ke KAAC mate Team Karbi Anglong abitung atum konatma kedam latum alongsi dun chotchot. Lasi non Dolamara arat atum kedam kevang kesung ke chini pamelo lapen Dolamara Khorsor Rongpi arong arat ke tovar an ke anpar kedam athai avelo. Athema Diplu alangroi lang kethe ahut si inglem laplo. Lake rat theklong pronglo. Tangte komantusi PWD department atum nangchelang poma mate nangselam poma, ma tangte rat akesung tong chechak nangaret poma. Lapen KAAC Education EM Richard Tokbi ta rat akesung along langdun ding poma pusi rat pen lamthe chepaklang. Lapen rat pen lamthe ke election ahut isi EM ta vangchot poma mate rat kesung kepho ahut ke vangvelo ma, ma tangte langlelo ma, ma tangte lasonsi rat asai aphansi iklemji le pute non Khorsor Rongpi arong arat kedam kevang kesung nei ke tovar kave mate kanglem lap henlo. Lasi nangselampi non ante nangliphan rat do anta nangliphan nangchinipo je rat aphan chinghonpiklo lapen rat asai keklempi mepiklo pusi nangliphan chihokponpo pusi rat pen lamthe pachinipon. Lapen jongsi klempipe pulotangte ladak pensi chinidakpo rat aphan kachinghon kave aputhak ke pusi rat alamthe pen pachinipon. Lapen labangso atovar lake rong throksi arat atumsi kacheleng pusi hadak arat pen pangdakpon. Tangte pherangke athengno karju alam le arjupon sinang. News Desk Report, All India 24/7 News. Kahumri abang ke ahut pen chetongno, chetongno de ta bang than abang nanghumri pusi pu, nanglanglo si pu, setame non puta klem thekthelang mane ningkan hini ningkan thom ne dolo ason atovar ho. Ason lang the nangpet bomlo, puta langroilo, puta langroi pu abang ke lang adong thetan, lapen ta puna abang langroi thepi apot. Laso ahut abang ke mane lang thelo pulote ajo phelo keso pini ne pulote kevang dikdar olo. Phere meme an mo inglem plin tahai puya kaphere damso dokoklo ya. Ne tovar le railo lang abang. Ladak Dolamara along PWD office do di? PWD office do, tebok helo dak amalo Rongphong. Dolamara amalo. Tebok helo setame non puta kam ladak tovar aputhak abang ke klemklelang ya. Nangtum labangso la jong, la jongso tovar jongsi langpondetlo tangte nangtum nani kehelat di lapuson tovar dolang? Laso tovar abang avelo. Lasi la sungkrung abang ke lalo kesung abang ke laso tovar aputhak avelo ya. Ladak abang. Oh, hospital dam ipu non nelitum mane rong pen ta gari ta avedetlo. La non nelitum iklo te la selang lesi. Aphansi chohanglo he. Ko-an kasiksaklo labangso? Nelitum siksaklo hala setame bang lason rong pen kecherap chiri a dilong chek dilong delang chubunang seta he. Ke non la langthe langpleng porlo pondetlo mati. Nelitum ke chelat thai detlo lasi jo gari motor punon, je ison punon ta nelitum ke lasi chelat bomlo. Ke ajo phirlo kesugun e pini ni ke, kedam kevang setame nelitum ke siksak pikanlo lasi. Laso tovar setame kethe ding numa nelitum chupuji pu abang ke la. Pini me muchot atovar so nangthok lahai arlong nangthokpi puson nelitum ningkan arjon chot alimo phi phu adin akai si nelitum ke chehelatpo mati. Laso aphansi nelitum abang ke jasemet ke kachiningrilo ako la alanglitum setame election apor si mane vang chocho. Vote nangchorek pen nelitum aphan la. Hai pensi apor do teng ke non abang ke avelo ingsamrilo mati. Kethang ta avelo nelitum ha ke lahai kecham keche abang kehelat siksak dokji ajat pu ke nelitum hai rongso hai matha thelo mati. Alangli atum aphan pahaidunlo pute choklo ponvetlo na matha abang ke. Non nangtum labangso atovar jongsi lang pondetlo pu nangtum chehela thai avelo? Avelo ik nelitum ke.